عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم امين يا رب العالمين. وبعد قال: apabila disebut tentang dunia, timbullah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menghinanya, dan datang pula hadis melarang menghinanya. Antara hadis tersebut sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun, ad-dunya mal'unatan, mal'unun ma fiha illa dzikrullah. Artinya dunia itu dilaknat dan dilaknati apa-apa yang ada di dalamnya kecuali orang yang berzikrullah, yakni menyebut dan mengingati Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, la tasubbud dunya fa ni'matu mutiyatul mu'min, fa ni'matu mutiyatul mu'min 'alaiha yablughul khaira wa biha yanju minasyarr. Artinya, jangan kamu maki dunia itu. Maka nikmat dunia itu tunggangan orang mukmin atasnya, agar memperoleh keuntungan dan dengannya dapat menyelamatkan orang mukmin daripada kecelakaan dan kejahatan. Dunia yang dilaknati oleh Rasulullah SAW itu adalah dunia yang menimbulkan kerisauan dan kebimbangan seseorang dalam berbuat ibadat dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dunia yang dipuji oleh Rasulullah SAW ialah dunia yang dijadikan tunggangan dan tempat berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bukanlah dijadikan tempat bersedap-sedapan di dalamnya. Jadi, bagaimana anda boleh meninggalkan tadbir itu sedangkan anda tidak dibenarkan melarikan diri daripada berusaha dan mencari nafkah, berjual beli, sehingga anda sanggup meminta sedekah kepada orang lain? Ini kerana kejahilan anda tentang hikmat Allah Subhanahu wa taala menetapkan sebab perlu berusaha dan berjual beli. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 275. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Artinya, dan Allah Ta'ala menghalalkan berjual beli dan mengharamkan riba. Sabda Nabi SAW, ahallum ma akala al-mu'minu kasbu yaminihi wa anna Dawuda nabiyallahi kana ya'kulu min kasbi yaminih. Artinya, lebih halal apa yang dimakan oleh seorang mukmin itu hasil usaha tangannya. Hasil usaha tangan kanannya. Dan bahawasanya Nabi Allah Daud adalah ia makan daripada usaha tangan kanannya, membuat baju rantai dan sebagainya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tajirul aminus sudduqun at-tajirul aminus sudduqul muslimu ma'asy syuhada'i yaumal qiyamah. Artinya, peniaga yang amanah, yang dipercayai lagi muslim, itu akan bersama-sama orang yang mati syahid dalam peperangan sabilillah apabila dibangkitkan pada hari kiamat. Bagaimana seseorang itu boleh mencela karena sebab usaha dan berjual beli, sedangkan yang wajar dicela adalah setiap usaha yang melalai dan melupakan anda dalam berbuat ibadat kepada Tuhan. Jikalau anda meninggalkan usaha itu dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan dicela. Ini kan pula anda yang ada anak dan isteri, wajib nafkah mereka ke atas anda, sanggup membiarkan mereka berlapar dan tidak makan. Kemudian kata musannif, perlunya ilmu dalam usaha berjual beli. Okey, kita sambung lagi sikit ya, atas tajuk tadbir dan ikhtiar, ataupun rohaniah dan jasmaniah. Tadbir berkait rohaniah, manakala ikhtiar berkait jasmaniah. Ya kan? Nah, bagaimana tadbir dan ikhtiar, bagaimana rohaniah dan jasmaniah yang terpuji, ya, terkait dengan dunia, terkait dengan keterlibatan dunia yang terpuji. Nah, ini membawa maksud ada tadbir, ada ikhtiar, ada rohaniah, ada jasmaniah yang terkait dengan dunia yang dikeji. Jadi yang kita cari itu yang dipuji. Yang dikeji kita pun mau buang kan, mau tinggalkan, mau elakkan daripada kita. Mudah-mudahan makbul, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi berdasarkan kepada tajuk itu kita berbincang panjang lebar sudah, sehingga kita bertemu dengan kesimpulan yang dibawa oleh musannif, kesimpulan yang dibawa oleh musannif kita, dan pengalih tulisan ini pun menyusunnya dengan bentuk pertama dan kedua berdasarkan teks pengalih tulisan ini. Nah, katanya disimpulkan kepada kita bahawa ada terbahagi kepada dua bentuk tadbir, dua bentuk rohaniah dan dua bentuk ikhtiar. Dibaca sekali. Tadbir dan ikhtiar itu ada dua bentuk. Soalannya begitu. Pertama, tadbir dunia bagi dunia. Nah, itu seperti orang yang lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala akibat keseronokan hidup dunia. Itu kita bincang sudah. Nah, itu tadbir dan ikhtiar dunia yang membawa kepada dunia sahaja. Itu istilahnya kan. Tadbir dan ikhtiar. Kita baca sekali ya, jangan kita asingkan, nanti kita keliru. Tadbir ikhtiar jenis pertama tadbir dan ikhtiar bagi dunia. Nah, itu tidak membawa kepada Allah. Dia membawa kepada dunia saja. Membawa kepada keseronokan, membawa kepada kesenangan, membawa kepada syok. Ya kan? Nah, sedar-sedar mau mati sudah. Nah, yang itu kurang, yang ini kurang, yang itu tertinggal, yang ini tidak dilaksanakan. Nah, mungkin itu. Itu jenis pertama. Manakala jenis yang kedua adalah tadbir dan ikhtiar yang terpuji. Nah, ini yang kita cari, ini yang kita mahukan. Ya, tadbir, rohaniah dan jasmaniah kita sebut sudah tadi.
yang terkait dengan dunia, tetapi mendapat pujian dari Allah itu, ya. Nah, disebutkan tadbir yang terpuji, yaitu tadbir dunia bagi akhirat. Nah, yang terpuji itu adalah tadbir dunia bagi akhirat. Nah, dengan maksud rohaniah kita mengambil perkara dunia untuk menghubungkan kita dengan akhirat. Nah, kita baca sekali sudah tadi. Tadbir dengan ikhtiar itu kita baca sekali. Tadbir dengan ikhtiar dunia yang menghubungkan kita dengan akhirat. Nah, itu yang kita cari. Okey. Katanya seperti tadbir para sahabat dan orang-orang soleh. Seperti tadbir para sahabat, nah kita baca sudah cerita para sahabat. Walaupun musannif mendatangkan cerita para sahabat itu beberapa orang saja, tetapi sekurang-kurangnya itu memberi pengetahuan kepada kita bahawa sahabat-sahabat Nabi itu orang yang dilatih, ditarbiah oleh baginda Rasulullah SAW. Nah, sehingga mereka lah di antara pada sisi kita Ahlussunnah wal Jamaah melihat mereka antara orang-orang yang bersih, gitu kan? Mereka adalah orang-orang yang bersih daripada pengaruh-pengaruh dunia. Nah, dan mereka melakukan hal-hal dunia, tetapi menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi wajar saja kita mencontohi sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, gitu. Kan? Kemudian katanya dan orang-orang soleh. Demikian juga orang-orang soleh. Nah, kalau kita ambil orang-orang soleh itu imam-imam kita misalnya. Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, saudagar kain dia. Nah, berarti dia bekerja, berusaha, begitu kan. Dia melakukan ikhtiar. Tapi tadbirnya menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Imam Malik rahimahullah ta'ala juga saudagar dia. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala juga saudagar dia. Ya kan? Dan Imam Ahmad Ibnu Hanbal, nah juga saudagar. Mereka semuanya saudagar-saudagar. Paham kami sih? Nah, tetapi bagaimana mereka dalam hal ini, bagaimana mereka berjaya menghubungkan diri mereka dengan Allah SWT? Nah, jawabnya mereka menjadikan tadbir dan ikhtiar mereka itu sebagai penghubung, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi pelajaran itu memberi kita maklumat bukan salah ikhtiar. Selama mana tidak bercanggah dengan syariat Allah, bukan salah ikhtiar. Yang salahnya adalah rohaniah kita tidak berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang salahnya adalah tadbir kita tidak berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, tadbir kita atau rohaniah kita lebih berhubung dengan diri kita sendiri. Ini yang salah. Inilah yang membawa kepada kerosakan-kerosakan hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita sambung lagi. Masih lagi kita di tajuk yang sama. Kata musannif, apabila disebutkan tentang dunia, bila disebutkan tentang dunia, nah di sana ada hadis Nabi SAW yang menunjukkan, ada kalanya hadis itu menunjukkan bahawa dunia ini langsung tidak berguna. Ya kan? Nah, di sisi lain ada hadis yang menunjukkan dunia itu berguna. Ya kan? Nah, katanya timbullah hadis Rasulullah SAW, ya, yang pertama menghina dunia itu. Nah, ada hadis yang menghina dunia. Kemudian sisi lain datang pula hadis melarang menghinanya. Sisi lain datang pula hadis melarang menghina dunia itu. Nah, jadi sebenarnya apa? Begitu kan? Sebenarnya apa? Nah, di sanalah kenapa para ulama mengatakan bahawa sisi dunia itu dihina apabila tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun sisi dunia itu dilarang oleh Nabi SAW menghina dunia itu. Nah, sisi itu sisi dunia yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu dalam pemaknaan kita pun kasih dua makna sudah. Ya, sebelum melihat kitab ini pun kita kasih dua makna sudah. Pertama, dunia dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, itu dipanggil dunia. Yang kedua, tempat kita sebelum pulang ke negeri akhirat, nah itu pun dipanggil dunia. Nah, sekarang kita pecah itu, kita pecah bahawa dunia itu
sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT itu dipanggil dunia. Apa lagi ya? Nah itu saja kan, bukan pecah, satu saja maknanya. Pemaknaannya terkait dengan yang pertama kita sebutkan itu. Okey. Jadi kita lihat, katanya antara hadis tersebut, antara hadis Nabi SAW berkenaan dengan yang dilaknat itu, dunia yang dilaknat itu. Sabda Nabi SAW, "Ad-dunya mal'unatan mal'unun ma fiha illa zikrullah." Nah, katanya dunia itu dilaknat dan dilaknati apa-apa yang ada di dalamnya kecuali orang-orang yang berzikrullah. Para muhaddis menafsirkan hadis ini. Antara tafsiran mereka seperti mana kita sebut sudah ya, dunia. Nah, sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah, itu kita sebut tadi. Dunia. Sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah. Nah, itulah yang dilaknat. Pertama itu dipanggil dunia, ya. Paham begitu dulu. Ya, pertama dunia itu sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, atau sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT itu dipanggil dunia. Nah, begitu lebih jelas. Nah, itulah yang dilaknat. Paham sih? Nah, kau makan, tapi makan itu tidak menghubungkanmu dengan Allah. Nah, makan itu termasuk yang dilaknat. Nah, begitu maksudnya. Tidur yang tidak menghubungkanmu dengan Allah SWT. Nah, tidur itu dilaknat. Ya, jelas ya. Nah, jadi pertama kita mengambil daripada hadis ini makna dunia, gitu kan? Jadi kita tulis ya. Dari hadis itu kita ambil makna pertama, makna yang keluar daripada hadis itu pertama dunia. Yang kedua keluar daripada hadis itu dilaknat, betul? Dan yang ketiga, dilaknat. Termasuk dilaknat ya. Apa yang ada di dalamnya. Disebut begitu kan? Kita kaji ketiga-tiga ini. Ini kita mengkaji hadis sikit. Pertama dunia. Nah, itu maknanya apa? Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, bila sebut sesuatu itu isim nakirah ya. Isim nakirah berarti tidak diputuskan apapun. Nah, itu isim nakirah. Sesuatu tidak kira apapun. Nah, dasarnya adalah sesuatu yang tidak bercanggah dengan syariat. Asalnya tidak bercanggah dengan syariat. Nah, itu kalau bercanggah dengan syariat memang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Betul? Paham kah? Nah, itu dasarnya. Jadi sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT, nah itu dipanggil dunia. Jelas sudah. Nah, jadi apabila dipanggil dunia, nah langsung di sana datang dilaknat. Kenapa dilaknat? Dasar dilaknat adalah tidak menghubungkan kita dengan Allah. Ataupun kita sebut istilahnya ya, menjauhkan. Menjauhkan ataupun memutuskan ataupun merosakkan, boleh kan? Ya, merosakkan hubungan kita dengan Allah. Nah, contoh. Karena itu dilaknat. Yang ketiga, dilaknat apa yang ada di dalamnya. Apa maknanya dilaknat apa yang ada di dalamnya? Nah, maknanya yang terkait, ya, yang terkait dengan nomor 1 dan nomor 2 tadi. Contoh ya kan? Contoh ya. Mizi, nah dia bekerja keras, bah. Tinggal semua sembahyang, tinggal semua hubungan dengan Allah, semua tinggal. Dia bekerja keras mencari duit untuk membeli sebuah kereta.
Kereta yang Mizi mau beli itu Lamborghini. Nah, ketika Mizi memiliki Lamborghini, Lamborghini itu juga termasuk yang dilaknat. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Nah, jadi boleh contohkan apa? Yang kita dapat ya, dari makhluk, benda, hal, dan perkara. Makhluk, benda, hal, dan perkara. Ya, 1, 2, 3, 4. Okey. Yang kita dapat dari makhluk, benda, hal, dan perkara. Nah, itu yang termasuk dilaknat apa yang ada di dalamnya. Nah, katakan yang kita dapat itu bini. Nah, bini pun termasuk dilaknat juga di sini. Tahukah? Fahami, Ji? Nah, jadi kita jangan kelang kabut mau bini artis lah, mau bini beratu cantik lah, mau buat apa itu. Nanti kita termasuk yang dilaknat. Tahukah? Nah, kita dilaknat sudah. Datang bini pun dilaknat juga apa? Masya Allah, la haula wa la quwata illa billah. Nah, itu contoh. Nah, tadi aku contoh kereta saja. Nah, faham kah? Kau faham Mimi? Nah, kalau Mimi kau di sini suami lah. Kau dapat suami. Ya betul dapat suami. Tapi suami itu dilaknat buat apa? Itu contohnya. Adakah suami yang dilaknat? Kenapa tidak ada? Semua orang ada. Betul kan? Nah, sekarang kita bercakap dunia adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu bekerjakah, bertindak apapun. Nah, kemudian kita bercakap dilaknat apa? Sesuatu yang menjauh atau memutuskan, merosakkan hubungan kita dengan Allah. Nah, ada suami yang boleh memutuskan hubungan kita dengan Allah, merosakkan hubungan kita dengan Allah. Betul kan? Ada istri yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT. Betul kan, Jul? Nah, sama saja, Pak. Ini contoh. Ya kan? Nah, ini keadaan. Dua ini dipanggil hal ya. Dua ini dipanggil hal, termasuk dalam hal, bukan dipanggil, termasuk hal rohaniah. Dan ini hal jasmaniah. Nah, jadi Mizi tadi, dia tidak peduli hubungan dengan Allah, tidak solat, tidak itu, dia bekerja betul-betul. Nah, akhirnya halnya jauh daripada Allah SWT, putus hubungan dengan Allah, rosak hubungan dengan Allah SWT. Kemudian nanti dia dapat apa yang dia mau, dia dapat Lamborghini. Kalau kuning, kalau merah kan? Kalau merah apa? Lamborghini Mizi. Ya kan? Nah, Lamborghini itu termasuk benda di sini kan? Termasuk benda, dan di situ mungkin saja terlibat hal dan perkara yang dilaknat terhadap Mizi. Boleh faham tak? Nah, itulah yang kita maksudkan nanti. Kita kiaskan saja, rumah kah, apakah, segalanya yang kita dapat berpunca daripada rusaknya hubungan kita dengan Allah, putusnya hubungan kita dengan Allah. Nah, semuanya turut melaknat kita. Itu ada hadis sahih tentang itu ya. Faham rantau? Jadi kita berada di dalam laknat saja. Ya. Nah, sekarang kita gambarkan sedikit. Nah, ini diri kita. Ini diri kita. Ya kan? Kita tidak berhubungan dengan Allah. Jadi kita gambarkan begini. Ini berhubungan dengan Allah, ini berhubungan dengan agama. Ya kan? Ini diri kita. Jadi kita tidak berhubungan dengan Allah, berarti rosak hubungan dengan Allah SWT. Ini rosak. Akhirnya kita meninggalkan agama, betul kan? Meninggalkan agama, nah ini rosak, tinggal kita. Nah, begitu maksudnya. Jadi sebaliknya, kalau kita berhubungan dengan Allah, kita berhubungan dengan agama, nah kita berada di kemuliaan, gitu kan? Kita berada di kemuliaan. Nah, kalau kita tidak berhubungan dengan Allah, tidak berhubungan dengan agama, kita berada di kehinaan. Nah, berarti life kita, hidup kita itu kehinaan semuanya. Betul? Paham kami ini? Nah, itu bercakap sudah. Ada hadis yang kita pernah sebut ya. Ketika Allah melaknat, maka Rasul melaknat, sekalian makhluk turut melaknat. Betul? Al-Quran menyebutkan begitu. Jelas ya? Nah, jadi macam mana? Dengan apa yang kita mau, kita dapat. Mizi mau berbinikan seorang artis, dia dapat. Dia maukan rumah besar, dia dapat. Dia maukan kereta canggih, dia dapat. Semua dia dapat. Tetapi hubungannya dengan Allah SWT putus. Rusak. Misalnya kita katakan begitu kan? Nah,
maka menjadikan yang dia dapat itu binikah, rumahkah, keretakah, termasuk di dalam hal-hal yang dilaknati. Faham tak? Terkait dengan apa yang kita sebutkan tadi. Apabila Allah melaknat, nah sekalian makhluk Allah SWT melaknat kita. Betul tak? Pernah dengar kah? Nah itu hadisnya. Nah sama saja, sama saja. Siapapun. Allah, Masya Allah. Nah itulah maksudnya. Maksud daripada hadis yang pertama kita baca. Ad-dunya mal'unatan mal'unun ma fiha illa dzikrillah. Nah yang selamat apa? Yang selamat adalah kecuali dikatakan di situ kan? Kecuali orang yang berzikrullah. Kecuali orang yang berzikrullah. Ai menyebut dan mengingati. Itu makna literal ya. Menyebut, mengingati itu makna istilah. Adapun mengingat Allah ataupun zikrullah itu maknanya apa Mizi? Menghubungkan diri dengan Allah SWT itu maknanya. Nah, menghubungkan diri dengan Allah berarti di sinilah. Ya. Tidak menjadi dunia apabila kita menghubungkan diri kita dengan Allah SWT. Betul kan? Nah itu. Mau berbini. Bukan berbini. Bukan bermula dengan berbini. Bermula dengan diri di sini. Nah diri kita menghubungkan menghubungkan diri kita dengan Allah. Dan nanti membawa kepada kita mau berbini, menghubungkan kita dengan Allah. Kita mau berumah, menghubungkan kita dengan Allah. Mau berkenderaan, menghubungkan kita dengan Allah SWT. Begitu kan? Nah. Jadi semuanya berada di sini, berada di diri kita. Nah diri itulah yang kita kaitkan dengan rohaniah dan jasmaniah itu. Jelas nampak tak sekarang? Diri itulah yang kita kaitkan dengan tadbir dan ikhtiar. Nah ini. Nah kalau katakan di sini adalah mizi. Nah mizi berusaha untuk tadbir dan ikhtiarnya menghubungkan dia dengan Allah SWT. Dia akan terlepas daripada apa yang disifatkan sebagai dunia. Betul? Nah begitu. Katakan diri di sini adalah mimi. Mimi berusaha untuk tadbir dan ikhtiarnya menghubungkan dia dengan Allah SWT. Nah ini melepaskan mimi daripada dunia. Jelas ya? Nah begitu. Sama saja walid kah? Siapapun memang terlibat begini mah. Ya kan? Nah dunia itu batil. Dunia dengan makna sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah itu batil ya. Dan menghubungkan diri kita dengan Allah SWT itulah al-haq. Itulah hak. Jelas? Nah kita ketika hidup di dunia ini terkait dengan dua hal itu. Sama ada kau menghubungkan diri kau dengan batil atau kau menghubungkan diri kau dengan hak. Nah itu sangat jelas faktanya. Faham kah? Nah yang batil itu kita sebut dunia keseluruhannya. Ya, yang nanti bentuknya berbeza-beza, keadaannya berbeza-beza. Ya, ada orang yang dia suka karaoke, ada orang yang dia suka dangdut. Ada orang dia suka memancing, ada orang dia suka begitu begini. Nah persoalannya apakah itu dunia ataupun menghubungkan dia dengan Allah SWT. Itu bezanya. Betul. Nah dasarnya adalah hak dan batil. Ya, tadbir dan ikhtiar kita menjurus kepada hak atau menjurus kepada batil. Boleh nampak kah itu? Haji Ijah boleh faham kah? Okey. Nah kita terus. Tadi nampak sudah contoh-contoh kita berikan. Jadi walid pun sama saja, terlibat sama saja siapapun. Nah walid pun kalau beli tanah, beli itu, kemudian mau buat banglo besar-besar, buat kolam mandi, kolam renang. Nah kalau tidak menghubungkan dengan Allah, nah itu jadi dunia, laknat saja. Faham tak? Nah sungguh atau tidak sungguh kita mau bayar deposit ini sudah. Kamu orang tengok walid, kamu orang memeniarap kah, memuntah darah kah, kamu orang tengok sendiri. Nah, tanah ini kita beli 1.5 juta. Orang wakaf baru ada berapa saja. Nah itu orang mau wakaf silakan. Kita bukan meminta daripada orang, memaksa orang. Siapa yang mau wakaf silakan. Nah walidmu sendiri akan cari. Kamu ingatnya bermula daripada malam ini ku cakap. Walid akan cari. Ada apa aku mau jual?
mau jual saja. Sekarang pikir mau jual hartaku di Pakistan, di Afghanistan, di Sudan, mau jual semuanya. Siapa mau beli kasih tahu saja. Mana ada orang tahu, mana kamu orang tahu aku ada harta di Sudan, Afghanistan. Aku pun tidak tahu. Ini kan? Okey, Pak. Jadi kita balik kepada ayat terakhir tadi ya, kecuali orang yang berzikrullah babit ya, berzikrullah menghubungkan dirinya dengan Allah. Jadi jelas, menghubungkan diri dengan Allah itu al-haq, itu hak. Ya. Dunia itu batil. Jadi kita pun sama saja berusaha untuk menghubungkan diri kita dengan Allah kan. Pahami, berusaha untuk membina diri kita, tadbir ikhtiar kita, rohaniah dan jasmaniah kita. Ya. Jadi Walid ulang perkataan ini. Walid takut kamu orang keliru di antara perkataan tadbir dengan ikhtiar. Nah, tadbir dengan ikhtiar tadbir keluar dari rohaniah. Ya, keluar dari jasmaniah. Nah, itu istilahnya ikhtiar. Jadi ini apa? Ini membabitkan aktiviti dalam kehidupan. Ya, istilah ini diguna pakai pada menggambarkan istilah ini ya. Istilah ini diguna pakai pada menggambarkan. Nah, aku tulis satu-satu supaya murid ini paham. Menggambar litasawwuri a'malid dunia. Dalam bahasa Arab disebut begitu. Pada menggambarkan a'malid dunia. Tingkah laku ataupun kita sebut aktiviti saja. Ya, aktiviti hidup di dunia. Nah, dunia di sini dengan makna tempat kita berada sebelum balik ke akhirat. Nah, sebab itu Walid selalu pakai pemaknaan dunia supaya kamu orang nampak jelas. Nampak sudah? Atul. Jadi dunia di sini maknanya lain. Dunia di sini maknanya lain. Dunia di sini maknanya lain. Nah, jadi ada dua pemaknaan boleh sebut awal tadi sebut lagi. Jadi pemaknaan dunia yang kedua adalah tempat kita berada sekarang. Nah, apabila kita berada, berarti kita hidup dan berada, berarti ada aktiviti kita. Nah, pada menggambarkan aktiviti hidup di dunia, istilah itu datang dengan sebutan tadbir, datang dengan sebutan ikhtiar. Ya, tapi hakikatnya tadbir itu datang daripada rohaniah. Paham tak? Nah, ikhtiar itu datang daripada jasmaniah. Jadi, dasar yang kita belajar ini, istilah perkembangannya ini. Nah, supaya kamu orang tidak keliru, nanti keliru saja. Kan, tambah 2-3 hari ini kita makan tuhau. Tuhau. Kau belajar macam mana membuat mie? Kau kasih tahu kami buat sendiri, tahukah? Bagus itu. Makan dengan nasi, nanti besok pagi perut kita cerah saja, perut berak semua. Sangat bagus lah. Dia tidak sakit perut, tapi cuci kita punya perut, tahu kan? Bagus itu. Okey, ada pertanyaan ke Atul di sana? Apa-apa yang tidak faham terkait istilah yang kita pakai? Nah, bila kita baca kitab ini, Walid gabung saja rohaniah, jasmaniah. Jadi Walid takut keliru, banyak istilah yang Walid guna. Hakikatnya itu saja. Okey, tadbir belum selesai itu tadi. Ya, tadbir perkataan ikhtiar ya, perkataan ikhtiar pada menggambarkan aktiviti hidup kita di dunia, bekerja itu ini dan sebagainya. Nah, tadbir pada menggambarkan
hati, ini istilahnya, ataupun rasa dan perasaan. Rasa dan perasaan dalam hidup kita. Macam mana rasa dan perasaan terhadap sesuatu. Rasa dan perasaan terhadap sesuatu. Nah, sesuatu itu macam kita sebut tadi, makhluk, ini sesuatu ya. Makhluk, benda, hal dan perkara, itulah sesuatu. Pada menggambarkan hati atau rasa dan perasaan kita di situ, kita terhadap sesuatu. Nah, perlu tuliskan sesuatu itu? Tidak perlu kan? Nah, sesuatu itu dalam bahasa Arab dipanggil syai'. Syai' itu adalah makhluk, benda, hal dan perkara. Tidak berubah sampai bila-bila pun kau belajar. Nah, itulah makna sesuatu. Ya kan? Nah, Walid gabungkan ya, jadi M, B, H, P. Sesuatu itu M, makhluk, benda, hal dan perkara. Pada menggambarkan hati atau rasa dan perasaan kita terhadap sesuatu, makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, itu gambaran saja. Nah, jadi Mizi punya perasaan terhadap kereta macam mana? Nah, kadang-kadang Mizi punya perasaan terhadap kereta lebih daripada Tuhan. Buktinya, dia tinggal segala solat, dia tinggal segala kewajipan-kewajipan agama, dan dia kerja. Kan? Pagi, petang, siang, malam dia kerja, halal, haram dia bantai semuanya. Nah, itu artinya apa? Artinya rasa dan perasaan Mizi tidak berhubung dengan Allah. Betul kan? Rasa dan perasaan Mizi hanya berhubung dengan dunia. Nah, itu. Pemahaman itu penting. Mau habis sudah tajuknya ini. Kan? Nah, nanti Lina misalnya. Dia jadi ratu cantik. Dia asyik make up saja. Kan? Nah, dia bilang ini aku mencari rezeki. Alhamdulillah. Kemarin dia menang. Ini hari dia mau menang lagi ratu cantik misalnya. Dia pun Alhamdulillah juga. Contoh. Ya kan? Nah, bagaimana rasa dan perasaan Lina terhadap pekerjaannya itu, aktiviti hidup di dunianya itu? Bagaimana? Udah sangat menyintai bidang ratu cantik misalnya. Misalnya aku bilang, kan? Nah, ketika itu sebenarnya Lina memutuskan hubungannya dengan Allah. Allah melarang itu, sedang dia menyukai itu. Rasa dan perasaannya itu. Paham gak? Nah, dia sangat cenderung, sangat suka kepada hal, perkara. Sampai-sampai dia memutuskan hubungannya dengan Allah SWT. Jelas ya? Nah, itu contoh rasa dan perasaan. Nah, kerana itu, Lina kemudiannya, aktivitinya nanti, kita sebut ya, aktiviti hidup di dunianya cenderung kepada sesuatu yang ditegah oleh Allah SWT. Nah, itu contoh. Tidak ada kena-mengena dengan kau. Yang ku bilang itu Lina Joy namanya. Okey. Kau faham ke Mimi? Mau kasih contoh kau pula kah? Nah, jangan. Okey. Jadi perkataan apa lagi boleh selitkan tadi ya? Perkataan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasanya sempurna sudah. Ya. Allah tunjukkan kepada Walid di sini bahawa apa yang tidak sempurna ditunjukkan di sini. Nah, Walid seperti macam contoh Walid cakap tadi, menghubungkan, menunjukkan kepada kamu orang. Ditunjuk di sini, kamu orang tidak paham ini. Jadi sebab itu Walid sebut. Padahal Walid sebut selalu Walid sebut saja kan. Okey. Nah, itu mungkin Allah mau kasih kamu orang paham. Okey. Nah, jadi kita balik kepada hadis yang kita kaji tadi ya. Nah, orang yang berzikrullah, nah itu dia terlepas daripada dunia, terlepas dari laknat, terlepas daripada dilaknati. Nah, orang yang berzikrullah artinya orang yang menghubungkan dirinya dengan Allah. Menghubungkan dirinya berarti menghubungkan rohaniahnya dan jasmaniahnya. Betul? Ya kan? Menghubungkan dirinya dalam gambaran kehidupan berarti menghubungkan tadbirnya dan ikhtiarnya dengan Allah SWT. Boleh faham kah? Istilah saja.
Nah, kita pun sedang tadbir juga kan? Kita pun sedang, bahkan sentiasa tadbir, sentiasa ikhtiar. Nah, itu namanya hidup. Nah, kalau mati, tidak ada tadbir, tidak ada ikhtiar lagi, betul kan? Nah, namanya hidup. Ini gambaran umum. Nah, ini gambaran khusus terkait dengan hidup. Jelas Haji Ijah? Nah, namanya hidup, mesti ada tadbir, mesti ada ikhtiar. Hanya saja, tadbir dan ikhtiar itu menjurus kepada Allah atau tidak. Jelas ya? Yang menjurus kepada Allah, selamat. Itulah dipanggil zikrullah. Yang menjurus kepada lain daripada Allah, tidak selamat. Itulah dipanggil dunia. Nah, begitu. Nampak ya? Perlu nampak bahawa mau cakap, mau ajar orang balik nanti. Lina? Nanti kau ajar orang jangan ambil dunia. Dia bilang, aku hidup di dunia, tidak ambil dunia, macam mana? Nah, kau susah lagi cerita. Okey, terus. Kemudian katanya sabda Nabi SAW, hadis kedua. Nah, kita sebenarnya membincang tentang keadaan. Satu keadaan Nabi melaknat dunia. Lagi satu keadaan Nabi melarang melaknat dunia. Nah, kita berbincang tentang keadaan. Jadi maksudnya keadaan bagaimana dunia itu dilarang oleh Nabi melaknatnya. Dan keadaan yang macam mana dunia itu dilaknat oleh Nabi sendiri. Nah, kita sedang berbincang itu. Ya, mencari solusi untuk kita berdepan secara ilmu ini. Nah, katanya sabda Nabi SAW lagi, la tasubbud dunya fa ni'matu mutiyatul mu'mini 'alaiha yablughul khaira wa biha yanju minasyarr. Artinya jangan kamu maki dunia. Nah, Nabi melarang. Dalam bentuk larangan kita katakan begitu kan, jangan, nah itu larangan. Kamu, nah itu kita umat seluruhnya. Mutiyatul mu'min ini. La tasubbud dunya. Itu ya, la tasubbud dunya. Sabba yasubbu. Sabba yasubbu bukan maki ya. Sabba yasubbu dengan makna hentam. Kan? Sabbat sayyarah. Kereta itu menghentam. Sabbat sayyaratu syajarah misalnya. Kereta itu menghentam, melanggar. Oh, itu maknanya. Sabba yasubbu tasubbu. Dengan makna, pakai tukar makna, jangan maki ya. Boleh rasa janggal saja. Mencela. Jadi perkataan yang boleh dipakai adalah mencela. Sekurang-kurangnya ya, itu di situ berdasarkan teks klasik. Nah, adapun perkataan sabba yasubbu secara literal adalah menghentam, melanggar. Nah, Walid belajar bahasa ketika membincangkan perkataan sabba yasubbu, Syekh Guru Walid mengatakan macam Walid sebut tadi kan, sabbas sayyaratul syajarah contohnya. Menghentam sebuah kereta akan sepohon pokok. Itu menghentam. Jadi perkataannya itu. Perkataan sabba yasubbu. Jadi kalau mencela itu sesuai, ya, mungkin mencela itu sesuai kan. Sebab maki ini berarti maki kan. Namanya pun maki. Macam-macam. Maki ini satu perbuatan. Nah, adapun ayat makian, nah itu macam-macam, babi, kurang ajar, celaka, anak haram, pelak, semua dia keluar. Nah, itu dimaki-makian kan. Kan Mizi? Nah, jadi istilah maki itu tidak sesuai. Okey, jadi hazafkan. Ya, hazaf berarti batalkan, padam. Nah, masukkan perkataan seperti kitab klasiknya, mencela. Nah, atau mau ditambah lagi adalah menghentam, melanggar. Nah, mungkin itu istilah-istilah yang boleh membantu kita betul pemaknaan. Janganlah kamu mencela dunia itu. Di sini hadis yang kedua kita baca ini ternyata Nabi melarang. Melarang kita mencela dunia. Jadi nah, betul bah, Nabi pun tidak mencela dunia kan? Mana ada Nabi mencela dunia?
Yang Nabi maksudkan kepada kita, sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, nah itu yang dicela. Adapun dunia dengan makna tempat kita berada, tempat kita hidup, kemudian tempat kita beraktiviti, nah itu tidak dicela oleh Nabi. Itu sunatullah saja, kan? Itu sunatullah saja. Yang dicela itu adalah yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian rasa dan perasaan kita, kemudian aktiviti jasmaniah kita yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, itu yang dicela, kemudian disabitkan. Nah, itulah dunia. Itu saja, Pak. Nabi sendiri tidak mencela dunia pada hakikatnya. Nabi menggambarkan, ya kan, aktiviti kehidupan yang tercela ketika di dunia, ketika hidup di dunia. Nah, itu. Nah, jadi wajar saja kalau hadis ini kita pegang, jangan kamu mencela dunia. Wajar saja, Pak. Kenapa? Katanya maka nikmat dunia itu tunggangan orang mukmin. Jadi Nabi melarang kita mencela dunia. Sedang Nabi pun tidak mencelanya pada hakikat. Ya kan? Kenapa? Karena maka nikmat dunia. Nikmat di sini apa yang kita sebut tadi di sini ya. Nikmat itu maksudnya sesuatu yang kita dapat daripada aktiviti hidup di dunia kita. Kan? Daripada aktiviti yang kita sebutkan bahasa teksnya itu apa? Ikhtiar. Kan? Bahasa teks kita itu ikhtiar. Nah, ada orang ikhtiar jual baju. Macam Zati dia jadi toke baju. Siapa-siapa mau beli baju dari dia, Pak. Dia toke baju. Habis dia, tapi toke tapi dia tidak bayar sewa dengan walidnya, tahukah? Dia pakai rumah walidnya, dia pakai dom, dia kena bayar sewa pada pondok ini. Kan? Dia pakai elektrik, ayun semua baju-baju itu semua. Kan kan? Betul begitu kan? Betul, Pak. Dia tidak bayar, Pak. Kaya dia seorang saja. Itu pun dunia juga, Pak, kan? Nah. Mungkin dia ada niat mau kasih zakat. Okey, Pak. Okey. Nah, itu disebut nikmat dunia. Jadi, nikmat dunia itu dengan makna perolehan. Bolehkah? Sebarang perolehan daripada ikhtiar. Itu maknanya nikmat dunia. Menggunakan istilah perolehan dah. Ya, perolehan lah. Itu betul kan? Yang diperolehi. Nah, kita pakai perolehan secara umum. Berarti apa yang kita dapat daripada aktiviti dunia. Nah, kadang-kadang ya kita kejar ayam. Kita dapat ayam. Tapi akhirnya ayam itu terlepas, tai ayam yang kita dapat di tangan. Itu perolehan juga kan? Itu perolehan juga, Pak. Itu ada majasnya daripada hadis Nabi SAW. Ada majasnya. Nanti boleh ingat balik. Ketika mensyarahkan ini, Syekh menyebut hadis itu. Sebab itu boleh ingat. Tapi tidak ingat hadis sepenuhnya lagi. Perolehan. Tentang perolehan. Jadi berarti apa yang kita dapat. Jadi kita dapat kereta. Ya kan? Kita dapat rumah. Kita dapat isteri. Kita dapat suami. Kita dapat apapun yang kita dapat. Nah, itu terkait dengan perolehan. Ya. Perolehan ikhtiari. Ada istilah disebut perolehan ikhtiari. Berarti perkara yang kita ikhtiar dan kita dapat. Nah, begitu. Kan? Dan perolehan ikhtiari itu jika dia membawamu kepada Allah Subhanahu wa taala, kan? Nah, itu perolehan yang terpuji. Nah, jika dia tidak membawamu kepada Allah Subhanahu wa taala, nah itu perolehan yang dikeji. Nah, itu perbezaannya boleh disebut. Jelas Mizi? Perolehan. Didhabit supaya kita tidak keliru daripada sudut sumber. Ini sumber ya, sumber hadis. Maka nikmat dunia ai apa tadi Mizi?
Jangan pakai perkataan perolehan saja, nanti kau keliru. Perolehan yang ikhtiari, gitu kan? Betul kan tahu? Kau tahu apa? Oh, itu tabit yang paling jelas, paling terang. Bagus barantau. Rantau tadi aku bagi tahu dia alim, dia alim sudah ini malam. Wah, bagus. Kan? Aku baca lagi sekali rantau, kasih dia orangnya tabit ni semua. Sesuatu yang diperolehi dari aktiviti kehidupan dunia. Nah, dunia di situ dengan maksud yang kita sebutkan tadi, dalam kehidupan sebelum kita mati ini. Nah, dengan ikhtiar kau dapat. Jadi kau dapat itu yang kita sebut perolehi daripada aktiviti. Apa aktiviti kau atul? Aktiviti atul adalah jual kacang goreng misalnya. Nah, dia dapat perolehannya. Jadi soalnya kacang goreng yang dia jual, kemudian dia dapat hasil daripada kacang goreng, perolehan itu tadi. Apakah menghubungkan atul dengan Allah? Nah, jika menghubungkan atul dengan Allah, berarti itu tidak menjadi dunia. Tidak disebut sebagai dunia. Faham tak? Nah, begitu. Nah, aku ulang-ulang sebut saja. Mudah-mudahan masuk kepala kamu orang. Masuk di sini. Semua saraf-saraf dalam kepala semua masuk. Nah, betul. Dan akhir sekali masuk di dalam hati. Faham kah? Kau faham kali nak? Nah, kau pun mabuk kuih lagi kah? Mabuk ketiak mak. Semua balik duduk bawah ketiak mak. Nah, aku cakap-cakap atul pun sedih saja. Kau mau pulang bawa ketiak mak juga kah? Mau kah? Tidak mau. Okay. Orang kalau bawa ketiak mak ini dia tidak boleh menikah lagi tahu. Nanti menikah saja dia fikir mau balik rumah mak dia saja. Susah kita kan? Kita mau mengaji betul kan Mizi kan? Mau belajar, mau jadi alim. Yang dia asyik mau ajak pulang balik rumah mak dia saja. Nah, kenapa? Karena dia jenis rindu ketiak mak. Okey. Terus. Jangan kamu mencela dunia itu. Maka nikmat dunia itu tunggangan katanya. Berarti maka nikmat dunia perolehan. Nah, itu baru boleh ringkaskan ya. Perolehan itu tunggangan orang mukmin. Perolehan berarti apa yang dia dapat daripada aktiviti ikhtiar itu ya, aktiviti dunia ataupun ikhtiar itu tunggangan orang mukmin. Tunggangan orang mukmin. Tunggangan. Pada dasarnya perkataan tunggangan itu kenderaan kan? Kuda kah? Unta kah? Nah, jika zaman Nabi SAW itu, kalau zaman kita sekarang motor kah? Kereta kah? Lori kah? Backhoe kah? Itu semua tunggangan kan? Tunggangan. Orang mukmin. Nah, ini artinya apa yang kita dapat itu nanti, perolehan itu nanti menjadi tunggangan. Nah, bagi orang mukmin perolehan itu menjadi tunggangan. Tunggangan ini jika kita bercakap dari sudut terminologi berarti kenderaan. Kan? Kalau kita bercakap dari sudut epistemologi berarti sesuatu yang boleh menyampaikan kita dari suatu tempat kepada suatu tempat. Betul kan? Nah, itu. Nah, kalau boleh menyampaikan kita dari suatu tempat kepada suatu tempat, kaki pun tunggangan juga kan? Begitu Pak. Selain daripada tunggangan itu kenderaan atau kuda atau unta, kaki pun tunggangan. Surat pun tunggangan. Betul kan? Nah, menyampaikan kita daripada suatu keadaan kepada suatu keadaan. Daripada tidak jatuh cinta kepada jatuh cinta. Faham sih? Nah, surat itu tunggangan. Itu cerita lama klasik surat. Sekarang, WhatsApp itu juga menjadi tunggangan. Betul kan? Nah, Mizi menunggang WhatsApp untuk memberitahu aweknya yang dia sedang rindu. Cuma istilah itu tidak sesuai sekarang. Betul. Nah.
Kita mencari makna tunggangan itu supaya kita melihat dari sudut yang wajar dengan pemahaman kita ya. Nah, jadi maksudnya di sana kita terpakai sudah satu tadi, tunggangan di sini bermaksud sesuatu yang kita perolehi ya, menyampaikan kita kepada sesuatu yang lebih besar. Betul kan? Nah, perolehan kita itu tadi menjadi tunggangan. Berarti perolehan kita itu tadi menyampaikan kita kepada sesuatu yang lebih besar. Ini kita maksudkan terkait dengan hadis yang sedang kita bincang. Nah, apa yang besar itu? Baru kita tengok. Katanya tunggangan orang mukmin atasnya agar memperoleh keuntungan dan dengannya. Itu. Agar memperoleh keuntungan. Jadi tunggangan itu nanti membawa kita, menyampaikan kita kepada keuntungan, oleh sebut tadi yang lebih besar, dan dengannya, dengan keuntungan itu. Ya. Dan dengannya keuntungan itu ya, bukan tunggangan lagi sudah. Ini kaedah bahasa ini, jangan main-main kita. Silap bahasa, silaplah terjemahan, silaplah tafsiran. Agar memperoleh keuntungan dan dengannya keuntungan itu dapat menyelamatkan orang mukmin. Itu. Bukan dengan tunggangan lagi, dengan keuntungan itu dapat menyelamatkan orang mukmin daripada kecelakaan dan kejahatan. Dapat menyelamatkan orang mukmin daripada kecelakaan dan kejahatan. Dalam tafsir hadisnya mengatakan di dunia dan di akhirat. Jadi kecelakaan dan kejahatan itu boleh saja berlaku di dunia dan lebih-lebih lagi di hari akhirat kelak. Jadi faktanya jelas itu. Tunggangan nikmat dunia perolehan. Perolehan itu kemudiannya menjadikan tunggangan, menjadi tunggangan berarti menyampaikan kita orang mukmin ini kepada sesuatu yang lebih besar. Disebut di sini memperolehi keuntungan. Dan dengan keuntungan itu dapat menyelamatkan orang mukmin daripada kecelakaan dan kejahatan di dunia dan di akhirat. Jadi keuntungan itu apa sebenarnya? Ini kita cari kan. Bahkan sampai-sampai dikatakan keuntungan itu dapat menyelamatkan orang mukmin daripada celaka di dunia, celaka di akhirat. Kita bincang dulu. Apa celaka di dunia, apa celaka di akhirat? Kita bincang sedikit ya. Padahal hal ini kita bincang banyak sudah disebut. Jadi kita jelas. Celaka atau kecelakaan di dunia ini apabila kita syirik, apabila kita nifak. Dan paling rendah apabila kita fasik. Ya kan? Hakikatnya disebut begini. Boleh teringat. Guru kami ketika mensyarahkan ini, dia menyebut begini. Dia tulis begini. Boleh tulis pada kamu orang. Ya, hakikatnya boleh tulis ya. Rosak hubungan. Ini bendanya. Kemudian rosak hubungan ini nanti membawa kepada 3 keadaan. Syirik, nifak, dan fasik. Membawa kepada itu. Ini rosak hubungan membawa kepada syirik, nifak, dan fasik. Dan 3 ini mungkin boleh berada sekali semuanya dalam satu diri. Begitu. Satu diri. Jadi kalau diri itu kita nanti buka lagi di sana rohaniah dengan jasmaniah. Berarti rohaniah dengan jasmaniah itu syirik, nifak atau fasik. Konsep itu. Kan? Jadi itu dinamakan apa? Itulah dinamakan celaka. Kecelakaan dan kejahatan, itulah dia. Tidak ada yang lebih besar dalam hidup kita dari sudut keburukan yang terkait dengan kecelakaan besar, melainkan syirik lah. Ya kan? Yang keduanya nifak. Ada juga ulama mengatakan nifak itu lebih besar daripada syirik. Tetapi majoriti ulama meletakkan syirik itu lebih besar.
Karena syirik dengan nifak itu hukumnya sama saja, kafir keduanya. Jadi kita dari sudut ilmu, kecelakaan itu adalah syirik. Kecelakaan itu adalah kejahatan, termasuk kecelakaan dan kejahatan itu adalah syirik, nifak dan fasik. Allahu Akbar. Tabarakallah. Bukan kecelakaan yang orang pun sebut kecelakaan, accident, kemalangan. Itu pun disebut kecelakaan kan. Jadi penilaian kita adalah kecelakaan terkait dengan hadis Nabi SAW ini. Persoalannya, kecelakaan di dunia kita sebut tadi ya, jadi syirik, jadi nifak, jadi fasik. Para ulama mengajar kita langsung tidak langsung. Apabila hal ini ada di dalam kita, syirik, nifak, fasik ada dalam diri kita, kita dapati hidup menjadi payah. Betul kan? Ini pernah kita belajar. Kita belajar daripada hadis, kita belajar daripada nasihat ulama dalam Fathur Rabbani, dalam Futuhul Ghaib, dalam Mishkatul Mukasyafatul Qulub. Tadi Walid mau sebut Mishkatul Masabih, belum sampai lagi. Kan? Hidup di dunia, orang-orang yang syirik, orang-orang yang fasik, orang-orang yang nifak sebenarnya payah. Tertekan, macam-macam keadaan. Itu satu bentuk kecelakaan ketika hidup di dunia. Kaya sudah, tapi tetap bersifat tidak memadai, mencukupi, tamak, zalim, begitu begini. Inilah keadaan-keadaan yang hidup menjadi payah kepada orang-orang yang syirik, nifak dan fasik. Berbeza dengan orang mukmin. Hidup orang mukmin itu tenang, senang saja. Walaupun susah kita tengok makannya itu ikan kembung, ikan temenung, pucuk ubi gitu saja kan. Tapi tenang saja. Betul? Boleh bersedekah lagi dia. Itu. Okey? Itu terkait dengan celaka dan jahat ketika hidup di dunia. Jahat itu lebih cenderung kepada zalim ya. Orang yang syirik, nifak, fasik menjadi payah hidup di dunia ini, termasuk dia cenderung kepada zalim, khianat, tipu daya, cenderung kepada itu. Itulah kejahatan. Kita cuba bercakap terkait dengan istilah. Jadi kecelakaannya apa? Kecelakaannya syirik, nifak, fasik. Kejahatannya apa? Kejahatannya cenderung kepada melakukan kezaliman, penginayaan, tipu daya dan sebagainya. Begitu. Kemudian apa kecelakaan di akhirat? Apa kejahatan di hari akhirat? Kecelakaan di hari akhirat kelak dia akan berada di kelompok orang-orang yang terseksa, terazab. Itu di akhirat ya. Dan kejahatannya akan dibalas setiap satu. Dan tidak ada yang tertinggal. Itu dari sudut pemaknaan. Okey, sekurang-kurangnya kita jelas itu. Kita cari makna memperolehi keuntungan. Apa maksud memperolehi keuntungan? Jadi maksud mudahnya adalah kebajikan. Kan? Sebab itu Walid cenderung menggunakan istilah kebajikan dari awal sampai sekarang mah. Walid jarang menggunakan istilah pahala, ini kan? Jadi memperoleh keuntungan berarti memperoleh kebajikan di sisi Allah SWT. Kebajikan itulah kemudian Allah tukar kepada pahala kah, kepada bidadari kah, kepada apakah, kepada nikmat-nikmat yang tersebut oleh Allah SWT di dalam Al-Quran. Itu. Jadi nikmat itu boleh jadi di dunia dan boleh jadi di hari akhirat kelak. Atau kedua-duanya. Itulah keuntungan. Sampai-sampai kita dirujukkan kepada hadis. Ada hadis yang menyebut nikmat dunia bagi orang yang beriman adalah dia boleh berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Disebut begitu. Ya kan? Itu bagi orang beriman. Bagi orang yang tidak beriman, sudah tentu dia tidak mementingkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dia tidak melihat bahawa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu satu nikmat. Faham tak? Orang beriman melihat berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu satu nikmat. Majasnya orang bercinta juga, kan?
Orang bercinta, apa nikmat orang bercinta? Ini aku cerita bercinta saja. Apa nikmatnya, Mili? Nak aku cerita bah? Kau mau aku ceritakan? Nah, orang bercinta, dia boleh menyembang, kalau orang Kedah panggil merenyeh. Tahu kah? Orang Kedah panggil merenyeh kan? Betul macam ni Kalau dia boleh bersembang, merenyeh di telefon itu, itulah nikmat orang bercinta. Sebab itu dia tidak sedar telefonnya bil habis ribu-ribu. Betul kan? Betul kan, Mak? Nah, actually yang minta pendapat you saja. Betul kan? Tak tahu. Mama semua tak tahu. Tapi aku bercinta dengan dia, aku pun habis bil ribu-ribu juga. Wah. Kan? Orang Kedah cakap merenyeh. Apa? Kau sebut? Kau sebut dia? Pandai. Mimi kau sebut pula Mimi? Kau ni tidak mau belajar bah. Merenyeh. Oh, sangat nikmat itu. Betul kan Mimi kan? Nah, aku tanya kau jujur, betul kah? Betul bah. Kalau tidak mana kemasakan bil telefon kita ribu-ribu, kita tidak heran mah, tu kan. Ni habis bateri, panas telinga sudah habis bateri. Panas telinga ubah sini, panas sini ubah sini. Kan? Habis bateri charge. Nah. Kadang-kadang telefon itu kacau baling telefon itu, beli lain pula besok. Kau tengok. Nah, itu nikmatnya orang bercinta. Kan? Nah, sama saja. Bercinta itu apa? Bercinta itu hubungan, betul? Nah, bercinta itu dasarnya, rohaniahnya adalah hubungan. Betul kan? Kau berhubungan dengan seseorang yang kau rasa kau perlukan dia, dia perlukan kau. Nah, itu kan? Jelas, Midi? Nah. Jadi kalau dengan Allah Subhanahu wa taala, ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sudah tentu menjadi nikmat kan? Nah, ketika itu salatnya jadi nikmat, zikirnya jadi nikmat, tilawah Qurannya jadi nikmat. Semua yang dikeranakan dengan kerana Allah jadi nikmat. Faham kah? Nah, ini panggil tolong buat simen saja pun ada Walid bikin leceh saja, buat susah. Dia tidak jadi nikmat lah. Sebab dia tidak kerana Allah. Sebab dia tidak ada hubungan yang baik dengan Allah SWT. Atau kerana dunia masih penuh di dalam hatinya. Begitu kan, Misi kan? Nah, okey. Jadi, apabila disebut memperoleh keuntungan, jadi pendapat para ulama ya, istilah yang paling besar Walid pernah dapat daripada guru-guru adalah kebajikan. Ya, keuntungan ai kebajikan. Nah, kemudian ditafsirkan atas kebajikan itu. Ya, ditafsirkan di atas kebajikan di sisi Allah SWT itu adalah Allah memberikan apa saja yang dia kehendaki, yang membaikkan kita di dunia, yang membaikkan kita di hari akhirat kelak. Itu tafsirannya. Tafsiran terhadap kebaikan di sisi Allah. Mau tulis di mana ni? Penuh sudah. Padam ini ya. Ya, yang kita sebut kebaikan, mendapat kebaikan atau apa istilah kita ya, kebaikan di sisi Allah. Nah, apa itu kebaikan di sisi Allah? Nah, itulah ditafsirkan dengan apa kebaikan kalau disebut tadi? Keuntungan dengan makna apa? Kebajikan. Nah, itu yang ku silap itu. Aduh, kamu orang ni macam kayu, saya kasih tahu bah. Kebajikan. Kebajikan di sisi Allah. Kebajikan di sisi Allah. Nah, kemudian kebajikan itulah ditafsirkan, ya, ditafsirkan dengan kebaikan yang menyelamatkan.
kita di dunia dan di akhirat. Nah itu nah ada pun perkataannya kan. Nah jadi memperoleh keuntungan kebajikan, dan kebajikan itu adalah kebaikan dari sisi Allah yang menyelamatkan kita di dunia dan akhirat. Nah sekarang ada istilah menyelamatkan. Di teks hadis ini pun ada istilah menyelamatkan. Nah, fakta yang boleh disebutkan di sini nanti diguna pakai dalam semua bentuk analogi, pencerahan, penjelasan. Nah, sama ada kita berjumpa dengan istilah itu atau tidak pada teks-teks sumber, pemaknaannya tetap begitu. Ya, paham ini? Okey. Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, dunia yang dilaknati oleh Rasulullah itu adalah dunia yang menimbulkan kerisauan dan kebimbangan seseorang dalam berbuat ibadat dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah maksud dunia yang dilaknati. Kita bincang sudah tadi satu persatu istilahnya. Kan? Yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudkan, dunia yang Rasulullah SAW maksudkan, dilaknat dan dilaknati, ketiga-tiga istilah itu kita bincang tadi adalah sesuatu yang tidak menghubungkan, sesuatu yang menimbulkan kerisauan dan kebimbangan seseorang, yang menimbulkan kerisauan, kebimbangan. Istilah kita berbimbang saja, gitu kan? Nah, dominasi istilah ke atas kerisauan dan kebimbangan itu kita sebut berbimbang. Itu kita bincang sudah. Terhadap seseorang dalam berbuat ibadat dan ketaatan. Jadi dirangkul sudah dalam berbuat ibadah dan ketaatan. Ini terpakai ya. Ini berbimbang seseorang dalam berbuat ibadah dan ketaatan. Nah, berbimbang sampai-sampai meninggalkan ibadah, meninggalkan ketaatan kepada Allah SWT. Nah, itu yang dilaknat. Jelas mesti ya? Kalau tidak menyebabkan kita meninggalkan ketaatan, ibadah dan ketaatan. Ibadah dan ketaatannya digunakan istilah itu. Kalau ikut bahasa Melayunya, taat dan ibadah, ketaatan dan ibadah. Ini terbalik kerana terjemahannya. Taat berarti kepatuhan kepada taklif syarak. Wajib, sunat, makruh, haram, harus. Itu ketaatan. Nah, ibadah berarti lanjutan daripada makna ubudiyah. Ibadah itu adalah melakukan penyembahan berdasarkan kepada taklif syarak. Itu makna dari sudut pemaknaan. Jadi kalau kita mau alim, nah kita perlu alim pemaknaan-pemaknaan itu. Baru betul. Kan? Jadi ibadah itu menyeluruh sudah. Okey. Jadi itulah yang dilaknat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan hadis yang kita baca, ad-dunya mal'unatun. Rupanya dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, dunia yang tidak yang merosakkan hubungan kita dengan Allah. Nah, sudah tentu maknanya adalah yang dunia yang membimbang, mendatangkan kepada tadbir kita berbimbang, risau, bimbang, takut itu, takut ini. Nah, dunia itu yang dilaknat. Okey. Manakala dunia yang dipuji oleh Rasulullah SAW ialah dunia yang dijadikan tunggangan. Ini penjelasan daripada hadis tadi. Dunia yang dipuji oleh Rasulullah ialah dunia yang dijadikan tunggangan. Nah, perkataan tunggangan tadi kita maknakan dengan sesuatu yang menyampaikan kita kepada sesuatu yang lain. Betul kan? Nah, itu. Jadi kita mengambil dunia ini untuk menyampaikan kita kepada Allah, menyampaikan kita kepada agama misalnya. Nah, itu. Tunggangan, yang dijadikan tunggangan dan tempat berbuat ibadat, kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan tempat, nah itu makna dunia yang kedua.
tempat kita hidup di dunia sebelum pindah ke akhirat. Nah, berarti dunia itu untuk kita buat ibadat, tempat berbuat ibadat. Nah, tempat berbuat ibadat berarti aktiviti kita seluruhnya menghubungkan kita dengan Allah SWT. Itu dipanggil ibadat kan? Nah, begitu. Mana ada kita karaoke dalam surau? Kau ada karaoke dalam surau kah? Rantau. Nah, kerana karaoke itu bukan ibadat kan? Nah, rantau kalau dia karaoke pun sorang-sorang dia nasyid saja. Nah, kan? Contoh. Kenapa? Karena tempatnya bernama surau. Tempatnya bernama masjid. Gitu kan? Nah, semua aktiviti yang berlaku di dalamnya adalah aktiviti ibadah, bahasanya begitu. Atau menghubungkan kita dengan Allah SWT. Demikian juga dunia. Yang tidak dilaknat itu apabila kita menjadikan dunia itu sebagai tempat ibadah. Begitu. Bukan tempat maksiat. Jelas ya? Bukan tempat kita untuk bermaksiat kepada Allah. Bukan tempat kita untuk syirik, nifak, fasik. Bukan. Sebaliknya tempat dunia yang kita berada sekarang, tempat untuk kita beribadah kepada Allah SWT. Itu. Dan bukanlah dijadikan tempat bersedap-sedapan di dalamnya sebagai sebaliknya tadi. Jadi yang kita perolehi itu menjadi tunggangan atau menyampaikan kita kepada Allah SWT dan kita keberadaan kita di dunia ini menjadi tempat ibadah. Begitu. Ya, bukanlah dijadikan tempat bersedap-sedapan di dalamnya. Bukan jadi tempat kita syok saja. Jangan. Bukan menjadi tempat kita syok. Dunia itu ya. Dunia ini bukan tempat kita syok. Bukan tempat bersedap-sedapan. Makna bersedap-sedapan itu syok. Nah, boleh pakai makna itu. Syok. Kira syok saja. Mau cari syok saja. Dan kalau diterjemahkan cari syok, apa? Nah, itulah yang kita pakai makna secara kerohaniannya. Kepuasan diri. Itu makna bersedap-sedapan atau walid aikan tadi dengan syok. Istilah mudah bagi kita ya. Cari syok, cari happy, cari seronok. Apa itu? Nah, maknanya adalah mencari kepuasan diri. Jelas ya? Mencari kepuasan diri di dalam dunia. Padahal kepuasan diri tidak pernah ada. Ya, Walid pesan kepada diri Walid. Walid pesan juga kepada yang namanya anak-anakku, murid-muridku ya. Kepuasan diri sebenarnya tidak pernah ada. Bohong saja. Sebab itu Nabi SAW bersabda, andaikan seseorang itu memiliki segunung emas, maka dia menginginkan gunung kedua, gunung ketiga, dan seterusnya. Nah, Nabi SAW memberitahu bahwa kepuasan tidak pernah ada. Melainkan orang-orang yang berzuhud kepada Allah. Berzuhud pun sebenarnya bukan memberi makna kepuasan. Berzuhud itu memberi makna memadai, betul kan? Nah, jadi kepuasan sebenarnya tidak ada. Sekalipun zuhud. Nah, karena itu kita dianjurkan supaya berzuhud. Kenapa? Nanti kita akan bersikap memadai. Puas, tetap tidak puas, bah. Tidak akan ada kepuasan. Sebab kepuasan itu disediakan oleh Allah di hari akhirat kelak, di syurga. Nah, yang namanya hidup di dunia sementara ini, mana ada kepuasan? Kan? Paham rantau? Nah, kemudian kita mengejar-ngejar untuk puas. Mana mungkin ada itu? Tidak ada. Nah, Walid ingatkan kamu orang. Walid yang lalui hidup ini. Cikgu, kami yang tua-tua ini lalui hidup ini. Kan? Nah, kalau andaikan Walid mengejar kepuasan. Nah, sampai sekarang tidak pernah ada kepuasan. Sedar-sedar mau mati sudah. Rugi kan? Nah, rugi lah. Sebab itu Walid ingatkan kamu orang jangan mengejar kepuasan. Ambil sekadar keperluan saja dunia ini. Kan selebihnya kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham betul? Kenapa? Karena tidak ada kepuasan selama hidup di dunia. Kenapa begitu? Karena Allah menyediakan kepuasan itu hanya di hari akhirat kelak.
Nah, yang dalam syurga saja. Yang dalam neraka masih tidak puas dia. Karena tidak puas itulah dia mau minta pulang ke dunia. Allah menceritakan di dalam Al-Quran itu kan. Dalam surah As-Sajadah. Nah, pemaknaannya mereka melihat saja azab sengsara minta pulang ke dunia. Untuk buat ibadat. Kan? Dalam beberapa surah Allah menyebutkan tentang itu. Nah, mudah-mudahan memberi pelajaran yang baik kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Menuntun kita, membimbing kita. Ya, kalimat-kalimat yang kita bincang, kalimat-kalimat yang kita baca ini, barokahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barokahnya Ibnu Athaillah Iskandari sebagai mursyid kepada kita dalam kitab ini, dan mengalir kepada kita dan menjadikan kita orang-orang yang sangat sedar perkara ini. Ya, amin ya rabbal alamin. Dan kita akan sambung. Kata musannif, jadi bagaimana anda boleh meninggalkan tadbir. Nah, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.